Hi ei hriet angin Pu Simeon Pu Lalten hi diploma graduate-na hi keini local chun lawmpuina thilpek hi citation hi inhlan ve kan nuom a, hi a thu hin suklang kan ta. Chu hma chun hi Thangsuopui hi ei upa Lalsang le ei chair hin insiltirna nei pek hai sien la. Hi hi eini Cholkakhal local-in ei thei sun, Pathien hminga ei hung thaw thei ve sun a ni leiin, dawngtu dinghai khawm khan Pathien hminga lawm taka dawng peka mi la pek ding khan hang tir sien la. Chun ropui le mawi deu khawma hang inthum che kan nuom ding lai khawma, a bul ṭanna chau a nia hma ti. Nei hmang mawl ding. Rawngbawltu tum tak Simeon Pu Lalten Krista hmangaina thuthlung tura theihtawp suoa Diploma in Technology KT College and Seminar in thuk lo theina a i um hi kan lawmpui tak zet che a, i hma tieng hlawtlingna dawng pei dingin Pathienin malsawm pei raw se che. Secretary Upa Hunlawm, Chairman Upa Vanlalli, Evangelical Free Church of India, Cholkakhal Local. Le, local-a kan tum kan hmang zo lo chu. Lo chu. Hmang el sien la a ti tho leiin ka nuom nuomin hun hung hmang ka ta. Ti chu sawt deu hmang ding tina chu ni chuong naw a. Ka nuom nuomin hun ka hung hmang ding a. Hla saktu ding kan um naw lo, ka nuom chun hla ka sak el thei. Chu chu ei program kha ei hei en a, keiin hun ka hmang tawi nawk chun chu session 1 kha ei zuk zo el ding a na. Chuong ang bawk chun session 2 a zuk lut ei ta, tawi te ei zuk hmang zo nawk ding a na. A bu le hne bawk ding a lan zo si naw chun chu program zuk hmang zo bawk a. Vat hlak hi ka pei naw zawng a na kei. Ei zo le inruola zuk pak thei kha ding a, an lo ready-na ding khan hun chu ei lak sawt met a ṭul el thei a nih. Awle, hi Simeon Lalringsan, Diploma in Theology am chu Pathien zarin kum 2 hun sung khan. Iemani deuva nuhmei nau le te nei hnunga inchu a ni leiin harsatna chi dang dang um a ta, tuok a ta, a nuhmeihai khawm ngai a ta, a nauhai khawm ngai a ta, a nu le pa khawm ngai a ta, a insung khawm ngai a ta. Chu kar chun an chuksan a ching a, hun harsa tak kara khawm la thaw fan fanin kum 2 course zoin tukum khan a hung graduate a, lawmum ei ti hle el a, hieng anga lawmna siem hi a phu hi ni bawk a. Chuleiin chun a hnuoi tieng program kha ka zuk en a, zuk ngir nawkna ding kha ka nei ta naw khawp el a. Chuleiin chun keini sungkuo khawmin kan lawmpui hle ti ṭawngkau a zuk hril kha tulaia ding chun a sukbettu ding kha a um naw chun chu mihriem hi ka lawm ei ti a, che lawm naw sa ka lawm ei ti hlak a na. Ka hlim ei ti khawm ei hlim naw sa, ka hlim ei bau, a ṭawng ei bau ei ṭawng ei a ei ti hlak kha. A ni el am an ta ding ti thei ei na. Vawisuna ka hlim an naw am ei ti kha zan tieng kha thu a khan hlim thei nawk ta lo. Chu chu kan lawmpui hle ni ti ṭawngkau a hril el chau ni lovin a sukbettu Kan kohran ka ti, kan insung kohranin, kohran ei ti ta si si chun chu kohran ko bel raw se. Kan insung kohranin hi envelope hei pek kan nuom a. Simeon Lalringsanin a hmasa takin mi hung la pek sien la. Si ka ti e. Le hril nuom a tam a, a hlui hi a hun tawk char an leiin, hi te hi ka hnai met naw chun chu, keiin fan ta naw hi, phur ta luoin pawt chat pal ei ti ti kan lau a um a. Le vawisun hin Diploma in Theology graduate lawmna ei nei lei inzawm a, short message hriltu dinga ditsak ka ni lei inzawm a, ka ngaituona hi biekin ei lut a, hung lut hmasa tak kha hi ka hril ding a nih. Chu laia ka ngaituona lungrila hung inlang hmasa tak chu Jerusalem Babulon lalin a run khan Juda lal hnama mi iemani zat salin a man a, salin a ṭhuoi a. Chu chu Juda sungkuo, Juda lal sungkuoa mi, Hebrai sungkuo lal hnama mi, lal chi thlaa mi, salin iemani zat a man, a ṭhuoi, Babulon tienga a fepui a. Chuong mihai lai chun ditsakna chungchuong chang, sala mana an umna hmuna ditsakna chungchuong chang, Juda tlangval an um a. Chu Juda tlangval palihai chu Daniel a na, Sadrak, Mesak, Abednego ei tihai kha. Kaldai varna inchuk dinga sala mana umhai an khela khan Kaldai mi thiem le var tak tak um lai khan Babulon lal chu chuhai chunga chun an mit a fu tlat el a. Chu Hebrai tlangvalhai chu ditsakna changa Kaldai varna le thiemna inchuk dingin sala man an nina hmuna chun Kaldai varna an inchuktir el ta. A pui ve khawp el. An ngirhmun ena, an nina indik tak en chun Kaldai varna inchuk dinga ditsakna hlaw le chang tla an ni naw reng reng. Hmelma lawmthu kan hril che. Vawisun hin Simeon Lalringsan i kona dawngin rawngbawltu ditum tak ni dinga intat hriem dingin Seminar College-ah a lut a. Kum 2 course Diploma in Theology harsatna tam tak fe thlengin a hung zo a. Kan lawm em em el, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, kha hun sung khan ieng ang harsatna a tuok ti chu kan hrietpui naw a, a tuortu'n a chieng a. A mitthli tlakna khawm tam a ta, a beidongna khawm tam a ta, a kar chang chun in tieng kan lawi el ding a ti chang khawm a um el ti kan ring a. Amiruokchu i kona le a thil tuma a chieng leiin chu kum 2 sunga harsatna chu hnep naw la ngaiin, chuong tieng kona san lawmman hmu dinga tieng chin, tieng chin tieng pan ṭa ṭanin a course i zopui a. Chu lawmna chu vawisun hin kan hmang a nih, mi hrepui dingin i lunginsietna kan ngen a nih. Ama khawm lam chu pei le inchuk sunzawm pei nuomin lungril le ngaituona thutlukna a siem khawm kan hei ring a. Ieng po khawm ni sien la Lalpa, tuisik nia mihriema indin suok a, vawisun chena i ditsakna i la chang zing Simeon kha a la pangngai naw a, nang khawm i pangngai naw leiin, hma tienga a la fe peina khawma hin, na kawnga khawm hin, Lalpa, i ditsakna inhlawtir pei la kan nuom a. Hi khawtlang a insung, a kohran, a nu le pa chawimawitu ni dingin, i kona chu indik taka dawn thei dingin ama khawm sukhuoisen la. A ṭul le a poimaw angin ti takna, ṭhahnemngaina, chungtienga inthawka hriet indikna, huoisenna, i rawngbawl nuom zingna, ama hin um zing sien la. Harsat beidawng mangang lungngaina a tuok changin i hmela beiseina um chu inhmutir hlak la. Chuongchun tha thara hma tieng pan pei dingin i lunginsietna a chunga suklang dingin kan ngen che a nih. Nuhmei nau le te nei hnunga i kona dawna Bible inchuk a ni leiin harsatna chu a va ho hmel de e. Lalpa kan Pathien, hieng chen ṭhuoitu nang kan Pathien chun hma tienga a lampui hrawna dinga khawm hin lan hrawnpui pei i ta. Nang in hrawnpui nuom zawngin a lungril le ngaituona, a lungril le ngaituona i thlarauin sukdik pei la. Lampui thar a hung hraw pei a hin, hriet nei peia huoisenna le i thutaka inchawma mipui hring rawngbawltu hlawtling hung ni dingin, buotsai dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan ngen a nih. A nu le pahaiin thei tawpin an enkawl a, nu le pa chuong anga an hnikna inhnikpui theitu ding i pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Chuleiin a nu le pahai khawm nangman taksa le thlaraua malsawmin, an naupain ei dawngkona hi an hriein an ṭawmpui ve a. Keini fe suokin kan va hriet thei ta naw leiin, kan naupa bek fe tengin i hming sukropui sien la tia, insunga thei tawpa ṭhangna sunzawm pei dingin anni tieng panga phurna siem pek la, thathona siem pek la, Lalpa, chuongchun malsawmna khawmin vur pei dingin i lunginsietna kan ngen a nih. Simeon hi iemani changin taksa tieng pang hrisel nawna a nei hlak leiin, an chukna tieng pang khawm harsatna a nei chang um ti kan hei hrietin poi kan ti a. Amiruokchu hrisel nawhai khawm hnawl lova i rama rawngbawltu dinga ditsaktu nang kan Pathien chun a taksa hrisel nawna po po khawm mi la hmang pek la. Chu hrisel nawna chun an chukna le rawngbawlna a hin harsatna siem pek naw sien la ti kan nuom a. Vawisun hin Lalpa, a taksa peng tinin dintu nang kan Pathien chun i thlarau thilthawtheinain hung tawk la. Lalpa, a harsatna taksa tieng panga po po chu la hmangin, thlaraua chuongchun dawngsang thar la, vision le hmathlir thar pein, chuongchun Lalpa, tumru tak le beiseina insang tak rawngbawlna thura neia inchuk suok thei dingin i van tukver hawnga malsawm dingin Sandamtu Isu hmingin chuonghai chu lawmthu hril kumin kan hni che. Amen. Chairman Committee hmang pha thei pui taka buotsai le lawmpuina ei buotsai thei le khan, vawisun chu a mi tam mei mei ei hang thaw ding le khan, vawisuna hung tlang khawmtuhai khan ei hang inhriet thiem ding ni sien la. Lawmpuina, lungsim nang ei ti, Evangelical Free Church of India Christian Thalai Pawl, Chalta Thawt. Lawmpuina Mister Simon L Pulamte, Pathien ram hmangaina neia, rinumna tam tak fe tengin, Diploma in Theology inchuk zo theia i um hi kan lawmpui tak zet che a. Hma tieng hlawtlingna le kaisangna dawma kohran le khawtlang ta dinga malsawmna le rawngbawltu poimaw hung pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che. Secretary Johan Lalkhawmawi, Chairman Teresa, ei thalai, ei finance um naw a, thingpek ding, thingpek ding, ei secretary tho a, min suk pek sien la, min hlanna, min nei pek a, ei silver, Golden Jubilee, ei celebration, ei te dam ma phang sum mawi kha, an pahni secretary min suk pek sien la, min hlan pek, min nei pek hai, min nei pek hai sien la, ei program, ei la, ei la, Inla, te kong te kan ding ma lo te inla, ka lawm e. Khawm ei ta, he khawm ei ta. Keini insung hi a pahai u reng hi mi pariet. An min siem pekna le, min hmang pekna hi, an min hmangpuina hi kan lawm le a nih ti hi. Lawmthu hi kan thiem naw a, ṭawngbau hi kan thiem naw a, amiruokchu kan lawm le a nih ti kan hril hi kan lawm a nih. Chu lawmthu kan hril tak zet a. Kohranhai le a nu le pahai chau ni lovin, ELBSI pastorhai le a hun taka en hmang program en buotsai en hmanghai hi a hlu em emin kan hriet bawk a. Ei pastorhai, mi hung ṭawmtuhai po po an chunga lawmthu kan hril sa bawk a nih. Le, lawmthu kan hril ni sien ka lawm e. Lawm. An vak nasa khawp el a, amiruokchu vawisunin hi mi ta ding chun ropui naw sien la, diploma a hang zo thei lo, a ropui khawp el a, chu bakah, ei khawtlanga ding hin theology line-a lut ding chun ama hi a graduate hmasa a nih a. A khawtlanga lo, prank kohrana lo, prank chu ni nan hmang a. Chu min doctorate degree LTH hai lo ma. Eini chun hi diploma ei lo ni sien la, ei ngirhmun le ei nina peia Lalpa mi ṭhuoina chunga lawmna chang ei hriet a ṭul a. Chun khawvel lien le mei en chun, ESI kohran mei en chun, BD amanih, MTH amanih, pastor interview-na khawma ditsak hlaw bik an nih a. Chu lai chun BTh khawm ei la sir phak naw a. Chuleiin vawisuna lawmna ei siem hi bul ei ṭanna ni sien la ka nuom a. Khawtlang khawmin, a kohran khawmin, khawtlang ei ti le kohran, kohran ei ti le khawtlang ei na ei ti chu. Hieng anga lo lut laklaw le, hma la nuom an um laklaw ni si hin chu. Pathien kuoma lawmthu si um raw se. Vawisun ni a hi ngai hna, kei a puol bika program mi hung hmangpuituhai po po chunga lungril takin lawmthu ka hril a. Chule inzawmin Bible inchuk dinga ka story, tilang story ang deu kan singsa dan le kan nu le pahai an mi lo zirtirna te hi, kohran mipuihai lai le nu le pa hi po fe khawmtuhai lai le, ra ṭha nei theina dingin, Hun tawi te hi chang kei hmang. Numa chunga chu thei le thei lo ko hi na, kei hi nervous nei ni ka na. Kan sa pai preaching subject a nei lai khawm inlak naw ka tia, a mi lak sawi pui zek a chu zo a, thu min hril tir chau pawl a ni ka na, tu ka za ber a mi lak naw a la, mi mak ve deu ni ka na, ka thil hril tum ka thei mi lak lak a, lei khan a zik tlawm te ko chawi a. Bible inchuk dinga Pathien kuoma ka nu le pa in an mi lo inhlanna, an mi lo inhlanna hi ka nu in changvan inchuk tir takin TCS a hril nuom a chu, a hriet chuong a, Bible inchuk dinga inchuk a, kohran rama rawngbawltu hmang pakhat poimaw ni dingin Pathien kuoma kan hlan che tia. Hi an inhlanna hi vawituk, vawisun ni hin mi ang tu han a ching tawk, ching tawk takin ka Pathien biak kan hung hril ta. Hun tawk ka ti pang a ni naw, thuhai po po hung ka hriet thiem pang ni ka hriet ta. Amiruokchu hi taka hin rawngbawlna khawm, rawngbawlna khawm a ti hi, rawngbawltu tam tak hai khawm hi ka lo zui ve hlak a. Amiruokchu kha taka khan, kha taka khawm khan ka zuk hril tum tak chu, Bible inchuk ti kha ka nu le pa in, ka nu in a mi inchuk tirna ti ngai ta bik takin ka nu in a mi hril pawm lem hlak a. Ka nu mi inchuk tirna kha lo ni sin sien la khan, ka lungrila hin Bible inchuk dingin hun kan chang tir ve ngai naw a. Ka nu dan a ding chun chu school pawl sawm zo ka ta, sipai a dam fe ka ta ti hai dam kha. Ka ki laia ka pali nen a hung suklang kha chu, kha kha chu nuhai inchuk tirna zara ka bau a ka hril pek mei mei na. Amiruokchu kha taka khan Pathien a tu khan 2014 nin ka hriet a, ka hriet suol lo. Camp an neina, Pathien a sandamna ka chang a, kha taka khan ka thil ti ma, ka thil in kai po po kha, cross lampui chu ram let ding a nih tina ram khan a hung intlak ding ta vawng a, kha taka khan lungril ṭhang kawng lak chan ta. Bible kan inchuk ding ka nih ti lungril ka siemin, pawl sari hung pass tum lo a. Kha taka khan thei tawp ka hung inchuk zo pei a. Chu chu taka chun ka tum dan a ding chun chu Bible inchuk ti tak khawm hi Hmar ṭawnga inchuk ding khan ka lo insingse zing a. Chun a hriet hai kan indawt ka tum chuong bawk naw a, ka san awm a lai bawk chu. A hriet hai kei ṭawng thiem lo le, ṭawng man in tak tak a ni ka na. Chuleiin chun nakie ram tang ram tang mi hril ring an ta, harsat thu dam mi hril ṭawng an ta, nakie thil panga ka lungril a, lunghnungna dam um an ta, Pathien thu inchuk thei naw rawi ka ti kha, ka tum dan, ka lungrila hung lut an, ka ngaituona a ni lei khan, kha lei khan indon chuong lo, ka tum tak taka ka lungrila hung lang chu, Hmar ṭawnga Bible hung inchuk tum kha ka lo ni zing a. Chu chun, chu taka chun, Bible inchuk dinga Pathien kuoma an mi hlanna ka nu le pa in, le an mi hlanna, ka nu mi inchuk tirna kha ka lungrila vawisun ni hung inlang tak a. Ka ngaituo suok pakhat chu, ka ta dinga hotu ṭha, teachers, thlarau thienghlim ni sien la, taksa tieng pang khawm ni sien la, hotu ṭha tak a nih ti hi. Vawituk ni, hieng laia unau hung tlang khawmtuhai po po laiin ka nu hming ka lam nuom a. Khawlai ni khawm ni sien la, ka vai ka dun tlai rawl suok hin. Ka la naupang a chu, khawvel suolna tieng pang ti hai chu, zu le sa tieng pang chu kan lam dai lai zing khawmin. Ruol le insuol ti hai, mi va chawk bul, mi le bul le siem ti hi, number one a chu pakhatna chu ning ka ta. Amiruokchu, khawlai ka leng a, khawlai hmuna ka fe khawmin, ka hung tlung tawmin, ka hung ṭin charin, khuma dam a min chungtir a, ṭawngṭaina ka lu chunga ka dam khatin, ka tina naw le, ka ke hai ka insan chang damin, ṭawngṭaina min nei sakna po po le, i mu suk sa sa Bible chang bai hat dinga. A min chuktirna kha a sawr ṭangkai khawp el a. Bible chun, chu taka chun, ka ṭhatna dingin a mi vuokna hai po po hung ka vawisun ni hin a ṭhat zie hai ka lo hriet a. Chun, ka zuk hril tang khan, ka ta ding chun chu, ka ta ding chau ni loin, hieng laia, fe khawmtuhai, nu le pa fe khawmtuhai po po hi. School hmasa tak chun nu an ni lo, ei lo ti angin, hi leiin a bikin ka ta ding chun ka nu hi, ka ta dinga teacher ṭha tak a nih ti hi vawisun ni hin ka zuk suklang nuom a. Zangaina suk kan Pathien, nauhai mi kan tuolna le mi ṭhuoina leia vawisun lawmna program hmang dinga lungril ngaituona lo neia kan lo a hun le hun taka nangin tirin kan ṭan a inthawka a tawp taka chen nang ṭhuoiin i inpakin lawmthu kan hril che. A bikin vawisun hun hi nangma kona dawngin kan unau Simeon, mani insung, mani nau le te, mani chengna in maksanin nangma hnung zui dingin, i kona rawl dawn dingin kal a peng suokna. Lalpa nangma thuhai hang inchuk a, kum 2 lai hang inchuk a, hang um hnungin hlawtlingna ṭha tak le Lalpa chu a hlawtlingna chu kohran le khawtlang rawngbawlpuihai le vawisun chu lawmna hun hmang thei a kan nei i hmingin inpakin lawmthu ka hril bawk che. Hi hun hi ama ta ding kuoma hun inṭanna ni sien la kan hmu a. Hlawtlingna ṭha lem neia i kohranhai le khawtlang le malsawmna tam tak le hunhai la hmang pei thei dingin kan hmang ṭhuoiin i lunginsietna kan ngen che a. Harsatna tam tak pal ding, ner ding le Lalpa chuong chun hlawtling tam tak nei chuonghai po po chu a khara khatna chun a ner thleng zo naw ding ti kan ti a. Amiruokchu Lalpa, keini kan kha naw khawmin Thlarau Thienghlim kan kuoma ṭhangpui dingin in ti a. Chu Thlarau Thienghlim chun kan kha nawna senga mi sukhat ding le ama khawm chu lampui a tawna dinga ner thleng pei thei dingin kha a tharai dingin i ṭhangpuina kan ngen che. Chu lawmna ruoi buotsaia umhai, fatu dinghai po po a ching taka le tak chen ta dinga taksa te kan insuk khawp el ni lova, nangma thil ropuihai kan hmu a, hming kan inpak kan chawimawi a, ropuina nang kan pek lem pek ding che a, hi lawmna thlaithleng ding kan hmu dingin kan fak che. I ropui ding Lal Isu Krista hmingin kut ding lema kan hmu ta che. Amen.